apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngag. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Gumatangak man iti may sa dosena nga itlog na naansing. Ay gapay, day talaang nana. Mala, mabait lang day supot ko tigat-gatangam adilay. Ayawan gayam, ang mga no adam amuyo amabalin amatangdanan nana. Matangdanan, malpas nga minan tilif ko. Iso akasapulan mi tiyaya para iti anak ko. Agtrabaho akman nga minan nana. Kasta ka day. Nalakalaang matkit di ati maaramid. Tilaang mat anak ko ti asikaswan na. Numay papan iti luto kan panaglaba kat siya kun ti makaam mo. Manungay ti swil daw. Pagsaritaan minto anana. Kas na kunak itayan, saan matkit di anarigat ti ipaaramid ko kan kuana. O sige, kasaritak ni Sheena no kayat na. Numayat, ibagam amapanlatan ijay banay, tapno makapagsarita kami nana. Awan pa'y samot pagtrabaho am Sheena nakaw. Awan pa'y nanaanseng, apay kaday. Agsapsapol ngamin ni Adiling iti mangaw-awer iti anak na. Kanaw? Wan, no kayat mo di agaplay ka. Mapan ka ijay balay da tapno makapagsarita kayaw. Manungay ti binulan nana. Dayta ti di na imbaga. Sinaludsod ko, ngumti ko na nakit pagsaritaan yun to ka no. Ang mayat nga ta, ti agtrabaho ijay nana. Ang mga nababati itid da aswil daw. Pagsaritaan yun to ka no. Awan ti ammo, ta italaang mo't amangala da iti yaya. Mapanak to nga ron ijay, tapno makapagsarita kami nana. Wan, mapankalat ta isupay. As-asidag ijay apagtrabahwam. Anyat ko na mitayain, anak ka. Agtrabaho akong tatang. Agaplaya, kasiyaya ti anak da Adeline akalugaran tayaw. Sigurado ka kaday, akayat mo ti kasta at trabaho, anak ka. Kabaalam kaday. Ano usak Tapno makatulong akmala ang kada kayo. Ay nawaw, saan analaka ti kasta at trabaho, anak ka. Ipadas ko latta, tatang. Imbag kumamot mayat ti pasweldo na. Bagaan kay to no kasanaw, tatang. Magsagana kang arudan no dalakad mau. Inton malumto, tatang. May mayat latta masapa ka amapan. Tapno di ka marabyan. Saan pa'y mat-analpas ti panagtalos ko, tatang? Siya ka unti makaamo dita. Siya ka unti makaamo nga agdalaws. Simple lang ang matkit di ti aramidam. Bantayam lang ang ti anak mi. Itimplaam iti gatas kan paturugam. Day talaang, madam. Wan, day talaang. No may papan iti luto kan panaglaba, siya kun ti makaamo ang mga ramid. Manungay ti binulan, madam. 5,000 per month. Maminsan iti makalawas ti day off mo. Ay, kasta ka day. Ay nawaw, apay akas tamot ti reaksyon mo. Di mo kaya ti 5,000? Wano, pakurangam. Kasla kurang ti 5,000, madam. Ay nawaw, kasano ko maakurang kat saan mat nga all around ti trabahong ditoy. Day talaang mat mga sikaso iti ubing ti aramida. Sige, ipadas ko ti makabulan laang, madam. Mangrugi ka nga rodan inton bigat, tapno maisurok dagiti rumbang nga aramidam. Nalakalaang mat ti trabahom ditoy kang. Namigat ka din, Sheena? Saan pa'y, sir? Ay nawaw, apay ngay. Mangan kamot na. Urayak amalpas kayo, sir. Numabisin ka, mangan kalatan. Uray di na kamin urayan kan bagat ko. Nakababain mo ngamin, sir. Awan rumba nga pagbainam.
Mangan kalat na mabisin ka, tapno da pamigsam. Tapno napigsa ka mga sikaso iti ubing. Ay agyaman asar. Anda tinapay ti lamisaan. Agmerienda kalat no kayat mo. Di ka agbabain, tan narigat ti mabisinan. Sapay adda ubing nga sikaswag. Naimbag abigatyo, madam. Jak kayat ti kastangar aramidem ha? Ha? Siya pailaang mati pinaglutom. Madam, Nasapa ka kumamat ang nagriing ata si ka tinagluto. Alas 4 iti agsapa kat nakariing ka kumantap no makaluto ka. Amumat nga da trabaho. ay, pasensya kayon madam. Nabambanugak ngamin idi kalman kan alas 9 iti rabii naturok tayo. Ay nawaw, agrik-reklamo ka kade ah. Saan mo kiti, madam? Ibagbagak laang mo? No maturog jay ubing, aglabakan to ah. Uwan, madam. Ilabam dagiti pigadan kan kurtina. Agdalos ka mailang, tapno na dalos ti balay amadanuna. Nawata. Uwan, madam. Kumusta mo ti trabahong ijay ayan da adilay nakaw? Marigata na ngarod na. Ay nawaw, di ko na nakalakalaang kanumat ti trabahong ijay. Marigata na ata kanayon ama kuyatak. Intun kwan, siyak ti masapa amarieng tagluto akpay. Ang mayat mat siguro ti sweldong ijay. 5,000 laang ti makabulan, nana. Di ko nana kat 5,000 laang tanala ka kanu ti trabaho. Ngam kaslaul around dakmot, nana. Anya, 5,000 lang. Uwan, nana. Ay nawaw, kurang ata 5,000 nool araw gayam ti trabaho. At dapay ubing nga awiraw. Day tangarod, nana. Alas 9 iti rabii maturog kami. Nudad duma, alas 10 pa'y kiti Inton mariingak iti alas 4 iti agsapa. Diritson ti trabaho, nana. Ay una yan. Mano nga oras magayam ti panagtrabaho. Naimbag kumama numayat ti sweldo. Uwan ngarod, nana. Alanganan ang makaurnungak no kastoy laang. Iso nga ipalpas ko laang ti makabulan. Kalpasan ti may sa abulan. Agsapula kon iti sabali a pagtrabahwa. Kaano man ang ti day of motion Yak amo tatang. Dipinde no anya nga aldaw ti day off ni Madam Adeline. Apay ka day. Wala tanong kastamot lang ti sweldom iti pagtrab-trabahwam. Mabalin siguro nga ag-apply ka iti sa balay. Ipalpas ko laang ti makabulan tatang. Iso na laang atawa mo amo kapag aplaya. No kaya't mau, sumurot ka kani kasinsin mo mabet. Ijay mo tatang. Ag-apply kayaw para abroad. Ay nawaw. Kayat ko day tatatang. Adaan mo na nga agency. Kung takam ata na kayon tagsarita. Jakmet amaw no niya ti sungpat ko kin ka anak kaw. Anya ti kunam, Sheena? Saan kan ngagtrabaho? Wan, madam. Palpasak laang ti makabulan. Ay nawaw, iti anya aga po. Agabrod kami iti kasinsin ko, madam. Naa, apay nga agabrod ka pailaang ngamin. At damot ng trabaho dito eh. Dakdakkel ngamin ti sweldo ijay abroad, madam. Ay nawaw, kaslaad ta kayat mo asawa na. Awan mo kidi, madam. Kayat ko laang mati makaurnong para iti bagay kan ti pamilya. May mayatlat na ano dito'y pinas ti pagtrabahoam. At least, amom ti among mo. Awan pagdanagam. Wan ang manula ang mati sweldo. Kaanon tungay ang makaurnungak, madam. Awan nagdumaan ti trabahoan niya. Noan niya ter aramidam dito'y pinas. Isumulaang ijay abroad. Narigrigat pa'y kit di ijay ang. Okay laang, madam. Tapno mapadasak mamit. Sayang mo ngamin ti oportunidad, madam. Anya dyan nadamag ko, Adeline? Pumanaw ka nubot ni Sheena. Uwan, agabrod ka nun. Apay ngamin 5,000 per month lang ti sweldo na. Ah? Ay, kwa, lakay. 10,000 tinagsaritaan ta. Saan ka di? Tapno makatipid ta kumalakay. Iso pinili na ti agabrod at akasta kagayam. Ay nawaw, di nalaan ngamin ammo ti makontento. Nagbalin lang nga practical gitao. Saan nga umdas ti 5,000 iti binulan? Bakit? Ang mga ano pang abastuda lang dahi ta. Kasalumot nga iti arapaap na ang makaurnong.
Kumusta kayo, Nananseng? Nasaya at latamad. Si Kangay. Okay laang, Nana. Kumusta ti panagabrodyo iti kasinsin mo? Kung prasis dagiti kasapulan mi, Nana. Ay nasaya at nukasta. Tapno makaurnong kamutan. Wen, Nana. Ang mga nuday tuyan ti solusyon iti parikot mi iti kwarta. Wana. Iso adi mo sayangan ti oportunidad na kaw. Wen, Nana. Ay wan gayam. Saan ka di anagungat ti bus mo iti pimanaw ka? Sa bali nga ro ti panakisarita na kanyak. Madlaw adi na kayat nga agabrudak. Ngam awam mutan na aramidan na ah. Malanggon daw ay ito mga main. Kuripot launay kat nagrigat magayam ti trabaho mi jay balayda. No agsasaw niya dilain kat kasla nalaka ti trabaho mi jay. Jak maguston tikas diya nga ipupos mo, Adeline. Ay nawaw, anya man ang ti parikot mo si Kafredo. No agbirok kay tiyaya ti anak ta. Agbirok kalaang. Sana masapol nga ibabain mo ni Sheena. Awan magdakas nga imbagak lakay. Rupat kwarta ngam dinamot amuter aramiden na. Kung kunamot itipos mo. Pudno man arupat kwarta da di asina. Ammo ka na sakit tinakam mo. Nga maawatam kumamot di tao. Siyempre, adamat arapaabda. Addan to aldaw dagiti tattao adidaan mo ti makontento. Unay ka na ya. Sarde nga mo ang timang padpadakas iti tao. Di ka mamutang na itarom na ka. Jak kayat jay in-refer yu kanyak na nansing. Day jay asina, sadot magayang. Ay nawaw, kunak man nunalpasan day tanga isyo. Payapadaksan pay laang jay tao. Pudno tis istoryaak nana. Ay nawaw, payakasta ka. Saan mo't siguro adakas no agbirok ni Sheena iti among amay at ti pasweldo na. Addan to aldaw day ya asina. Oray puputan na. Anya ti lablaban mo aya. Siyempre, ibirok na mo't atap no makaurnong. Makarman to day jay kunak tumat. Ay nawaw, di kagsawa kasta. Anya launay ayati lablaban mo. Kat 5,000 per month mga maintited mo asweldo na. Adayo adakdakil ti sweldo na ijay abroad. Makarmaka ko man. Sapay la ko matanaranggas tipos amatambaam. Sumanao ka manan dita. Para makita no anya ti pagbanagan ti biyak daya at tao. Ay nawaw, ni Sheena manan. Wan, addan to aldaw na dayjay. Agmamalas to kunak tumay. Di mo ilunod ti padam a tao ah. Di mo nga min amo ti marikrik nak itakat. Agbiro ka kititi kasukat na tap na makatrabaho ka mo tayo. Awan pa'y nga rod na biro ka. Anya kakidi mo tan predo. Oh, makitam na ita. Awanan ti mayat ang mga awir iti anak ta. Ilunod munto mat ti padam a tao. Kasaritam ni Adeline. Apay ka day. Wala ta nalabas mo tan ti panangidadanas na iti putot mo. Anya. Dayta ti ipupos na iti Facebook. Saan lang nga dayta? Istoryaan na pa'y kadagiti kalugaran tayaw. Asa daw kan rupat kwarta kanu ti anak mo anagabraw. Nay, saan arupat kwarta ni Sheena kabagays? Awan sa pa'y mo't nabirukan na ang mga awir iti anak na. Iso anisi na ti pagpupudutan na. Unayin na dya tao. Saan mo't na makamove on? No amok lang akasta ti aramidan na. Diyak ko man pinalubusan ti putot kung agtrabaho ka dakwada. Nuray siyak nga ron. Diyak mo't ngamin ipagarup akas jay ti aramidan ni Adeline. Hello, Sheena anak ko. Hello, Tatang. Kumusta kan dita? Kasi ti apo, nasaya at akmay. Kumusta ti trabahom ni ta abroad? Nasingpet ti among ko dito'y, Tatang. Mayat pa'y ti sweldo. Nasaya at nga rin no kasta anak ko. Makaurnong kamot laangay. Wen, Tatang. No makaurnungak, gumatangak to iti dagatayaw. Ha? Ay, una. Ayun gayam.
Awan pa'y nabirukan da adilin ayaya? Awan pa'y anak ka. Lagayam anga aging gaidakat siyak ti pagpupututan na. Ay wain, sika tisang kaistoryana dita oy. Talagang awan mabirukan da. Takas jela nga rudan ti sweldaw, mangiruruman pa'y ti amaw. Naimbaglangan ta nasabat ka adilain. Apay ka din, anya ti masapul yo, tata. Mapalin ka day, asar ding amon ti anak kaw. Ha? Isar ding maun ti mang padpadakas ka ni Sina ako na. Di kay maawatan, tata. Amok nga aging gaita, nasakit pala tinakam mau, ta pinili ni Sina ti agabroad. Saan kumabot akas ta ti aramidam agmubun kan. Ay, nawaw. Di mo idadanos ti anak kaw, tano addamanan manggagaw, ay talaga asyak ti makalaban mau. Makapaasar mo't da di ala kay Waldo. Apay ni Tata Waldo? Siyak ti makalaban mo kung nanakiding kanya. O, reta, naumadakan kan. Asino ti butbut nga dagi tatat tao? Di ka mabuteng amay darom? Ha? Agmubon kang aminan. Sarda nga mo ni Sina, saan ko masikatimang lapod na daman napintas nga oportunidad adumtang kadakwada? Naa, isuda pa ilaang ti kampiang? Nagbalin lang nga practical jay tao. Isuasaan ko mangagsakit tinakam mo no mas pinili na ti agabroad. Siyempre, kaya't namat mapasaya ti biyagda. Amumag ti kasasaada. Agulimag kan. Agbalbaliw kan baka narigat ti may darum. Ang mga nusikapay ti multaan da. Amam ni Casey ijalaon. May samot na jay asumanao. O, anya nga ita. Indarum dalakat nga raw. Nukas na. Pudno a pinagmultada. Wen, isuasi ka, agnakam kan. Indilit mo amin na post mo. Kan di mo iruruman ti pada matao. Di mo orayan amay darum ka. Tanarigat agmulta ko naktumag. Ay, nawaw! Kas amo, itid mo ti umno kan maiparbang asweldo. No adaman dumtang anapintas nga oportunidad para kadakwada, di mo idalapdan. Iti kasta kat mapasaya at damat ti biyagda. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nangalam iti dayjay nga aso, Cecil anak ko. Intad ti gayam ko, tatang. Anya, Inyawit ko, tapno adda mabati dito'y balay no kastang adda papanantayo. impupok mo ano inggalot mo kumamot Ay nawaw, apay baylaang tatang. Isu nga rod nga inalak tapno adda kadwa tayo. Ita, ipapupukyukit din. Delikado anak ko, sapay dakkulan. Ay kat mayat kit di atap no agbutang dagiti kalugaran tayo ama nagdakdakals, tatang. Kasano no kagatan na dagiti lumablabas, sapay agresibo mo. Agkalma kailang ka di tatang. Saan to ang mapasamak dayta? Di mo man iberbiro anak ko. Dumngag ka no dati may bagakang ka. Di yung amin pakibiyangan ti asok, tasyak ti makaam mo di tatatang. Naimbaga bigat yo, tatang. Kastama kang kasesel, apay ataol ta aso. Ay kat ada siguro limabas mo't Kag apay adi mo abugan.
Ni tatang mat. Kasanunod datangran na dita. Awan mo tatang. Relax kay lang ka day. Ay nawaw, di ka agsawa kasta. Gamin, saan mo akontrolado ti mabalin ang mapasamak? Alawanan. Abuga ka untap no awan ti adwa sa uyaw tatang. Apay nga binatibo kaya't nga ipupok na itaa. Madimot laang no maipupok tatang. Anya nga'y ti sirsirbi day tanga asaw no ipupok kumatlaang. Kasanon nga'y no adag tatakaw. Di saan nga agbutang. Delikado nga ron anak ko. Agresibo mag. Natdatangran na dita. Awanin ah. Isupay ang paggastusam. Ay, nakabutbutang ti aso ti kalugaran tayo marikarbakan. Ay, Aso? wan bakad. Nadamad gaya man ti aso da Tata Edmond. Anya? Awan mo't nakitak idilim mabasak iti paraangan da iti kalman. Uray siyak man. Itay lang ang nakita bagat. Ay na, agresibo pa yung garon. Itay limbabasak. Ay, nakabutbutang. Kasla kumagat sika. Saan da nga impupok ayan? Ay, isaan bakad. No sakla may isa. Ay, kadelikado ti kasyay. Amangan no inton madamdamakit at tatangran na dita. Sapay la kumaa, tadag reklamo akalugaran tayo. Uwan nga rod bakad. Tapno ipupok when no igalot na kuma. Ay, delikado man ti kasyay. Wan nga ron. Isuasi ka, aganad ka no lumabas kay Jay Bakag. Narigatan, sapay awan ti daduma pagnaan. Iti ayan laang mat da Tata Edmond. Si kamot gayam ti lumabas, Edmond Kabsat. Adda ka di masapul mo, kapsat. At dala ko ma-concern ka. Anya day jay, kapsat. Idi na minsan alimbabasak iti paraangan yaw. Nalabsak ti aso yaw. Taol at taol. Nakabutbutang takasla kumagat. Aso ni Cecil day jay, kapsat. Ibagam tuman iti anak mo taigalot na ti aso na. Wano ipupok na latan tapno saan kami mat amadandanagan tunggal lumabas kami iti paraangan yaw. Isumot ti bagbagakan ko anak. Narigat mo't akasarsarita. Isumot lang ti kaasay no addadang randay jay nga asaw. Kasaritak tumanin ti anak ko, kapsat. Magyaman ako na'y kapsat. Awan mo't nga may tinaduma pagnaan may. Kapilitan nga iti paraangan yaw. Sapay lakuma, tasolusyonan yaw ti parikot may. Apay nga ita kayo laang nanasita. Nang rugi ka din ti meeting palasang ka. Saan pa'y mutkit di? Nakabutbut ang tumo nga minti aso da Cecil. Awan ka di tao iti balay da. Awan tao itay limbabasak. Kasta una iti danag ko. Ay una yan, di damit ko na nga igalot da. Dahita nga raw. Di da panunutan dagiti kalugaran da ama perwisyo. Bay anyo nana, kasaritak to ni Tata Edmond. Kinasarita kong idi kalban. Anya timbaga na kada kayo nana. Aso kanu ni Cecil dayjay. Naibaga na mutkit day akasarita naman ng ti anak na. Sapay la kumangarot ta igalot damatan. Di da urayan nga adda madangran jay aso da. Apayan tatang. Ingalot yumatan ni Wite. Wana, takabutang dagiti lumablabas akalugaran. Ay nawaw, aginarti man dagit at tawa ko na akon. Ay, pangasima. San lang at ibagin ti panunutan. Kaasimat ni Wite tatang. Di bale, tanumalpas sa ramidag akulungan na kat saanan ang maigalot. Ni tatang mat, apay ngamin apakibiyangan nyo titarakan ko aya. Na, di mo't imbagakan ka delikado. Agrik-reklamo mo't laangan dagiti kalugaran tayo. Normal lang mat ti aso nga at taol tatang. Wana, ngam no at dangay kagatan na dita. Wano saan, amangan no mauma dagiti kalugaran tayo, kat ni Huwiti tidangranda. Ay, di dapat padasan tatang. Isuda ti ipabarangay ko no bilang laang. Aganad ka no lumablabas ka iti ayanda Tata Edmond, Ronnie Lakay. Uwan bakad. Kinamat ka no ti aso dati may sa kalugaran tayo ka. Anya, Pudno ti imbagak, talaga aperwisyo matanday di nga asong. alaag nga ron tibunang ko bakad. Ay nawaw, apay tibunang mo Lakay. Iwan
Tapno at damat armas ko. Kasano, no sakmat tanti kamatan na. Ngam kita ama, tamangan numatagbat mo di aso. Ay, depende bakit. No kamatin na, ay talaga nga adda maaramid ko at ida magustuhan. No agtataon laang, baybay amon lakay. Well, di ka madanagan. Ta sa anak mat adagas. Saan ko adangran no awan mat makagapo? Ala, agrubbat ka nga rudan, tapno di ka maladaw itilakad mo. Amangan no agurura yan ni tatais ko ijay. Apay akas jay ti inaramid yo, tatang. Tiyan niya, Cecil. Ay nawaw, agin didiam mo kayo pay lang mat. No ti aso mo inpupok ko, tinakda kamatang. Inpupok ko, tapno saan ang maperwisyo ti pada tayo tao. Ay saan ang mabaling, tatang? Ibulos yun ni Wite. Ay nawaw, bay amon. Narigat ti agdalos itirugit na, tatang. Narigrigat manon ano at dadangran na. Inton sumarunaw, di yu pakibibiyangan ti tarakan ko, tatang. Saan matkat ako magat ni Wite? Saan mo asigurado? May mayatin ti agannatan niya. Di mo urayan nga dadangran na ko nakmanag. Mapana kita yan ti gayim ko. Anya ti aramidan yu ijay, tatang. Padala na patay ngay bagakin ko na. Mala, agrubwat kay nga rudan. Ni Huite bay-bay amla ang iti kulungan na. Di mon ibulaws. Pakanakto inton madamdama, tatang. Pakanumlat tayo ti kulungan na. Ni tatang man, narigat ti agdalos itirugit ti aso. Isu amay mayat no ibulos ko pa iti apagbiit. Tapno awan to ti dalusak. Saanen? Tadelikado no adadangran na. Addaak matatang, bantayak ni Wite. Day talaang ayak. Lumabas sa kapaw! Hindi ko masinag kanya ka! Yan na! Apa yung nana? Anya ter aramidan nyo? Ay, tilupo! Kinagat ni Wite! Ay, oo na yan. Amangan mat, no timmaray kayong amin, nana. Ayan na ikaw! Hindi pa'y nga ibagbagamikan ka nga ipupok mo na itang asaw. Taparwisyo ka na kamay. Amangan mat, no pinang-oryo. Iso akinagat na kayo ti asok, nana. Talaga kit ding agresibo ta asaw. Itaray na kidya ospital. Jakpay kaya ti matay. Aho? Oo, ay kayo mat, nana. Tapno amo yung nana. Awan rabis ti aso mi, tain pabakuna mi dayta. Ay, agdardara mo ti kinagat na. Aho? Hintun sumarunaw. Agan-anad kay mat ngamin, ah. Nagpa-injection kayo? Apay mat, nana? Ay, kita tilupo. Ay, nawaw. Kinagat ti aso dayta, nana? Kinagat ni Huite nga aso ni Cecil. Daytan ti bagbagakan kwa na idi. Eso pa'y kit di apaggastusak. Awan lang arudan makukwarta. Maperwisyo pa'y ti tao. Numano ti gastos nyo, ibagayo kan Cecil tabayadan na nana. Bayat nga ta. Kapilitan aso na matinang kagat kada kayo. Awan ka no ti rabis ti aso na. Ay saan tayo asigurado nana? Masapol nga agpa-injection kayo lata iti anti-rabies. Urnungan nyo ti resibo, ta ipabayad yun to kankwana. No di na kayat, ipabarangay yu tapno saan nga agruam. Irresponsable mat nga minday ta a pet owner. Anya ti kunam, Cecil. Kinagat ni Wite ni Nana Sita, tatang. Ay nawaw, kasano kinagat na? Imbulos mo aya. Imbulos ko ni Wite itay kat naira namot alimabas ni Nana Sita. Ay una yan. Ayan na ngayon. Diyak amo nagpa-injection ni Nana Sita. Ray tati bagbagakin ka. Diyak lang amo. Ang mga nuadamat inaramid ni Nana Sita iso akinagat ti asok, tatang. Agresibo ka talaga ni Huite no sa bali at tao. Imbagak mo't ngamin at di mo ibulos na delikado. Siguraduan lang ni Nana Sita nga awan inaramid na, tatang. Ay una ikan. Sika lang aruden tayo tipidjot. Sa bali at tao pa'y lang tipabasulam. Kita ata amangan no si kati sumaruno a biktima enday ja a Huite lakay. Adda ka din napasamak bakal? Kinagat ni Huite ni Nana Sita. Anya? Day tatipod no. Iso nga agan-anad kamat.
Ne, kasano kinagat na ni Nanasita, kat naipupok mo ti aso, pwede limabasa kidagsaba. Amangan no imbulos ni Cecil Day talang nagpaiso, Ay, kaasi mo ni Nanasita. kat nagpa-injection ka de. Wan, nga maada ka no bayad na lakay. No kasta nga rod, ornungan na ti resibo, ta ipabayad na kini Cecil. Ay, marwam day dya babae. Wan lakay, day takimbagak kin ni Nanasita itay. Adda ka din ni Cecil, kabsat. Awan kabsat, adda na panan na. Mayak, taytad ko kumakan kwa na ti resibaw dagiti binayadak. Aywan, nakumpletom ka di ti agas kan injeksyon kabsat. Wan, nalpasan. Daytoy amin ti bayadan na. Sige, ibagak to kang kuana. Jak matan makita ti aso yaw. Adda iti malikudan ti balay may. Inyakar ko ti kulungan dayjay. Sumot lagayam nga awanan ti agtataol. Ni Cecil tumod nga main. Awan denggan na sa ko. Tunggal at ati bagakan ko anak at sa anak nga ipangag. Inuray na nga adda mapirhuiso. Wan nga raw, kasla siyak pa'y ti pabasulan na nuapay anak agatak. May samag nga ruday jay. No daddumakit kaslasan ngagpampanunot. Inyag ni Nanam Sita dagiti resibo ti binayaran na. Ay nawaw, nagadumot tanda ito'y tatang. Kita umaano man ti binayaran na. Nan, kita akman. Oh, kita dakkel mo't Ay nawaw, binayadan na kanudag ito'y tatang. Wan, isumot ti kunana. Agasam man da ito'y. Dakkel mo't dan ano ipabayad na amin kanya. Ay kat anusam ata ni huwete mo't nga asom tinangkagat kang kuana. No saan mo kumangamin nga imbulos iti dadyang aldaw. Di awan kumate pagparikotam ita. Una yan, at damot lang basol na Oh, di ka nagkalintigan. Bayaram kiti ti gastos na tap numalpasan. Ay nawaw, pangalaak nga iti pagbayad ko tatang. Oh, makamuka mo ito na. Kita lang, tama nga no ibulos mo manin ti asom kat addamanin ti kagatan na dita. Manayunan manin ti parikot mo. Kumusta nga ni Nanasita, bakay? Nasaya at matlakay, naranaak di tadalan itay. Binayatan ka din ni Cecil, tigastos na. Saan ka nupay lakay? Iso ti urayan na. Ne, mga no saan akayat ni Cecil ti agbayad? Ay nawaw, saan ang mabalin nga aramidan na ti kasta lakay? Umunay ti amin, aso na tinangkagat kin ni Nanasita. Kaya't asawan day ta, responsibilidad na ni Nanasita. Nanginan samot ti injection. Aywan no da tayo amarigrigat kat nangina day jay. Inuray na pailang amin ang mapasamak ti kastoy. Mas daawak, awan mo ni Witi. Jakon makitkita ti aso da bakal. Impupok da kano iti malikudan ti balayda. Angam naladawon tadamot tin na perwisyo akalugaran tayo. Naimbaga bigat mo, Cecil. Anya ti umayo ibaga na. Singirat ti bayad mo. Ay nawaw, sigurado kayo kadi iti resibo nga intadyo ka ni tatang ko? Wan, di mo nakita ti pitsaya. Dakkel mo't unay day jay nana. Ay nawaw, ano sama? No saan aga po iti asaw? Sa anak ko mga agastos iti dakkel. Kagudwala ang ti bayadak Ay saan na mabalain? Di kayat ko kat bayadam iti buo. Anya? No saan mo abayadan iti buo? Agpatulong akan kapitan. Tauray ijay barangay hol ngagsasarita tayo. Nalakaak mo't kit di akasarsarita. Hay, una yan. Naggasto sakit din adi na oras tatang. Anyangay, asino mutla ang tagparikot ita. Ay nawaw, apurido lang arudan da tao. Kastapay lang mati ibagayo. Talaga nga gaburido ka, tati mo nga mindenggan ti may bagbagakang ka. Namin ano abinagaan ka, ng dinak mo't impangag. Iso nga rod nga inpupok ko ni Witi tatang. Pag nakmamday ta, saan laang ngamin atibagim ti panunutam. Ay, wan, amok day tan tatang. Very good nga rod ano kasta anak ko. Kita manan, tama nga no mailawan ka kit ibulos mo manan ni Huite. Saanan tatang?
No di mo kaya't nga gastos ka manan, agbalin ka responsable a pet owner. Di mo itulok ang maperwisyo ti taraken mo ti bada tayo a tao. Ay, nawaw! No amom ang makaperwisyo titarakan mo, ipupukwan no igalot mo. Agbalin ka a responsable a pet owner, tapno awan ti pakariribukan ti kaarubang. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay nawa, asino ti sirip-sirip mititawa si Kanora? Ay, kwa, nakariing ka magayaman, Peter. Ni Emilio nga asawa ti karoba tayo ti sirip-sirip man niya. Sana? Di ka man naglibak. Nakitak lang arudan. Agpudno ka man kanya. Kursunadam ka di nga Emilio, ha? Kamaliti pang panunutam. Sana siya ti pagpungpung tutam kunaktumad. Hay na, bigbigatan anapudot ti ulom. Anya lakit di mat ti kasta, Peter. Saan ka makang naamumlaan tararamidam? Imbes nga gluto kayo ti pamigatan tayo. Sa balit in-into na ram. Feeling dun mo. Anyag ko nam. No anya tinangag mo kat isaw. Anya manan ti diyo nagkinaawatan iti asawam, Peter. Agraman day tapanag. Pakibiyangan nyo matnanang. Una, tasaan anasaya at nga apaam ni bakit mo. Pigbigatan anak kapigpig sa tisaom. Ninanang mat. Saan mo't akas taday di tatang mo? Ni tatang day jay. Di nak ikumparakin ko na ta sa balak mat nanang. Pangaasim man, tagpanunot ka na imbag. Amangan kit din kursunada ni bakit ko ti asawa ti karopa tayo. Oo, tila ibagbagang mo. Amum abisi ni bakit mo. Awanon oras na ngaglalaki. Nakita nga road asir-siripon na day nga Emilio. Nasaya at atao ni bakit mo. Diyak pa dyan ang maaramid na timang lukukan ka. Kada kayo adwa, sika ti masapol ngagbalbalew. Tulungan mo't ni bakit mo ah. Oho. Oray na minsan, diyak pa'y nakita naglutaw, naglaba, wano naginaw ka iti plataw, feeling dun ka dito'y balay. Nasapa ka mo't nagawid ita, Emilio Lakay. Wan tawanan ti maaramay. Nag-aawid mo't langan ni boss bakal. Aya? Well, masapa kami kanulangan, tunbiga. Ayun gayam, at kaginatan ko merinda para kang ka. Merinda ka pa. Apay agim matang kapailaan ngamin. Wan taam mo ka paboritom day ta. Iso pa'y kit di ang naggastusan. Sagpaminsan laang may pakay. Mala, agyaman naklaunay, tanalagip mo tigimatang iti paborito ka merienda. Awan anyaman na bakal. Basta para kang ka. Aramida. Makikaarubak pa'y man nanang. Ijay, Di tayan da Mari Flor laeng. ay nawaw, asidag laang magayam, apay ngagpakada kapay laang. Una atap no amuyaw. Itugot ko ti apuyaw. Sige laang, saan mo't adakas ti makikarro pa? Tinapatag kat saan nabiyag ti sabali a tao ti pagis-istoryaan yaw. Saan mo ki di nanang? Saan mo't amaritis ni Mari Flor? Agawid ka mo't laadagos. Amang ano agawid ni Peter kat agungot no awan kami ang madanunan na dito'y balay. Siya kung ti makaam mo nga agpalawag kan kuha na anak ko.
Ang sabali ti ugali ti anak yun, nanang. Ungtak ah. Saan amabalin at tilaang kayat na ti masursuraw? Nangalalaan namot ngay itilaing nakas jay. Sapay la kumaat agbutang kada kayo, nanang. No siyak ngamen, di nak ipangag. Kumusta kayo matangkin nila kayo mo, Marinora? Nangagmi ti panagap-apayo idi namin sa ngaldaw. Kat no inaldaw nga agsubang kami, mare. Kasano mo ngamen, di na amot ar-aramiden na. Ay, una yun tikas na klase ti asawa, Mare. Naku nampay, at dansamo nila kayo mo. Adda, Mare, nasapa nagahoyd ita. Anya ti mailuto si Dabakal. Kita amatan ano anya ti adda dita. Amang ano di mo kaya ti iluto? No anya ti adda dita, isulatan ti ilutong. Pasensya kan, Amare, iranranamo nila kay ko. Okay laang, mare. Maawatak mo't. Naimbagkan ka at agluto nila kayo mo. Unmut kit di, Mare. Tulungan nakmat no saan abisi. Talaga a responsable si ka. No daduma, iso pa yun ti agsagad iti paraangan nyo. Ayun sobra, Mare. Awanan maibagak kan Emilio, tatalagamat amapang namnamaan. Umapalakman kang kamare. No asawa ti saritaan kat nagasat ka. Saan akas kada tao nga agmamalas? Una yan, Mare. No katugangan mo ti pagsasaritaan, nagasat ka tanasing po ni Nanatinang. Ngam no asawa, sakit ti ulo nila kayo mo. Siya kun ti agluto, Nora. Siya ko, nanang. Agbuya kay kit di ititibi na awan aramidin nyo. Ay naanak ko, siya ko, tapno makainana ka mo. Ado tili na ba ang itay? Nalpas mo to? Di mo ipilit ti kayat mo. Siyak pa'y laang tagluto ko na mo. Sigurado kayo? Napigsa akpay mo. Kabailak ti aglutoan niya. Agyaman naklaunay ananang. Ay naanak ko, awan rumbang apagyamanang. Takanong tayo mo laang ti luto. No awan kayo, ang mga nukarkaro ang maistresak. At daak laang dito, di ka madanagan. Taaging ga si bibiyaka. Saan ko akong sintin ti aramid ti anak ko. Diyak kayat amarik nam ti sakit tinakam nga imparik na dagiti katugangak kanyak iday. Ha? Amok tirig na ti maadaan iti katugangan adakes ti ugali na. Iso asika, no agbalin kan tumot a katugangan, pilyam ti agbalin a manugang mo. Daytay nasayaat ti ugali na. Ay no, kanya't aramidin nyo, nanang? Saan ka matapulsak, Peter? Kit-kita ang maglutluto ak. Apa da kay taglutluto? Dakas ay ano siyak matagluto. Ay ni Nora yan. At dayjay sala, agboy-boya iti TV. Na, talagang awanan pa hindi siya babaya. Ay bayam, tapno makapag-relax mo't ni bako mo. Amo na nga dan edad yun. Nung tayo ba'y lahat, di paglutuan na. Siya tinagboluntaryo nga aglutaw. Ngamain, ado tilinabaan na itay. Uray di na ibaga, amuklatan anaban nugday dyan. Si kanto mga min, di mo ko na at tulungam ni baka mo. Na, tabahasol ko pa'y gahayam ita. Agpanunot ka iti maminribo kunak manang. Si ka ti padre di pamilya, iso nga aramidam kumamang ti pagrebengam. Agbalin ka nga ulidan nga ama ken asawa. Pare Emilio, Si kamag gayam pare. awan sa mga trabaho mita pare. Di off ko pare. Apay ka day. At ginatang ko nga arakan pulutan. Ha? Ay nawa, ang mumunti kahit ko mapasama pare. Pasensya kang pare. Ngamjak kayat di agsyat. Sa paminsan lang mat pare. Sigagad di mat. Jak kayat pare. Agbiro ka lang iti sa balik at duam. Kabutang mo ni bakit mo niya. Wala. Agong lakit di day dyan no mabarte ka. Sige, halo. Iti ayan da pare greglap tanti pa ba? Under kamot gayaw. Anyat imay imbaga ti kaaruba tayo lakay. Agsyat kami ka lang. Ijay, Di tayo balayaan. Agdaanak ng pulutan na ginatang na. ay una yun da dyan tao. Sa anak lang nga imanugaw. Tamok ti ugali na. Amangan no mabartek kami. Kat aglaban kami kit di ta paraangan.
Naimbaglaangan at taamong ti inaramid mo. Una, narigatan ba kay? Ngamditan pagsaritaan ti may papan iti day tabanag. Mala, mangan takiting. Mangidasar ka nga rudan. Tamabisbisina ang tang. Mala, intang arudan ije kusina. Itay pa'y analuto ti karnit baka ginatang mo. Andermat gayang ti asawa ti karuba tayo, nanang. Ni Emilyaw, Ninana nga talaga. Isudalaang mat ti karuba tayo. ay nawaw, undermot nga ibagbagam dita. Wana, tadi namut kahit nga agsyat kami. Kabutang na ni bakit na. Kasjay ti ulidan nga asawa. Anya? Naimbag ni Emilyo nga asawa ti kaaruba tayo taam mo na aramidin na. Saan asakit ti ulo, taam mo na ti dumngag kan baken na. Saan akas iti daduma dita. Under kanumot ti kasjay, nanang. Patpatsyamag, tapno ibagakan ka. Awan ti nasaya at apagbanagan ti asawa at tangken ulo. Adula amin. Ada nila kay mo, Marie Flor. Awan mare, nagtrabaho manen. Nilakay mo nga Ada ije balay, Mare. Nakaturog pa'y laeng. Nahangover samot mare. Ay nawaw, kasano anaamuam, Mare? Wen atay ayaban na nila kay ko nga agsyat idi kalman ngam saan nga manugot ni Emilyo. Nahangover iso aday jay, naglangan manen. Masansan matan ti panaglangan na mare. Linawas samot na. Day tangarod, Mare. Madanaganap, ta mga nuawanan sweldoan na. Sapay adumat ti pagkasgastusan mi. Kasaritam mare, bareng mauma no ulit-ulitem. Kat no nagrigat akasarsarita day jay, Mare. Isupay ti makaunget no kasta mabagbagaan. Naimbagkan lakay mo ata no aday bagam kat dumngeg. Wen met mare, oray kaskasano, dumngeg met nila kay ko. No daduman, oray saan ko nga ibaga kat ammo na aramiden na. Sika ti swerte, Mare. Ay, bagik ti umapapal kada kayo akaaruba mi. Nanang, Ninora. Apay ni bakit mo? At talan na pati pagsaritaan mi. Ay nawaw, may papanitian niya. Basta. Nora! Nora! Rumor ka man dita! Kontrolom ti busis mo, ta nakaturog ti putot mo. Awan ni Nora dito'y balay. Napananaya. Agsibog ka na, ang mumot ang nagmula iti pichay. Makarurod na dyan, babae. Agawid lang. Makita na, ti birbiro ka na. Mangibabayin kalaunay mo. Ay nawaw, di nakrangrangan tanabanuga, Peter. Anya taday ti day dyan nga Emilyo aya, ha? Naa, apay ni Emilio? Apay nga ikumkumpara nakmatan kan ko ana. Ket, anya di pagpupudutan ti ulom Awan karbangam amang ikumpara kanya iti sa bala tao. Nasakit lang tinakam mo, ngamin pudno ti bagbagak. Talaga mat a responsable ni Emilio. Linak ikumkumpara iti asawa ti karuba tayo kunakmay. Ay nawaw, no di mo kayat ti maikumpara, aramidam nga ro ti pagrabangam. Ibabay nakmadlaunay day dyan, Anora. Tudno ba tinsawang na? Anya ko matipagsakitan tinakam mo. Diyak kahit nga ikumkumpara na kiti day dyan nga Emilyo, nanang. Umapal nga rog iti asawa ti karuba tayaw. Saan mo tagwapo ni Emilyo kahit? Ay, awan mo, Peter. Pudno man. Gwapo day dyan aya. Alama? Apay, sika, gwapo ka. Madlaw mat, nanang. Piling ka mo. Talaga nga umapal ni bakit mo. Nga may nasingpot kan responsable ni Emilio. Asino matisan nga umapal no kas ti asawa ti karuba? Uray asino mata? Maiparbang nga rod nga ikumkumpara na iti asawa ti karuba, nanang. Di mo la maaklaw nga adayo ana sa isaya at ni Emilio ngem sika. Iso akasta ka. Agsakit mo tan tinakam mo. Mas daawak man iti day dya, Peter, Flor. Bakit? Apay ni Peter. Una, tadinak mo pagan anaw. No iday kat kanayon apansinan dak tunggal lumabas iti paraangan. Itakot sa anay. Amangan no gimura mo tan kan ka. Itan nga agapo kumamay. Day tatijak amula kay. Iso ati kasaritam.
Di nakmut nga rin panpansinan bakit? Damagam to kan Marinora no may manan dito'y balay. Mabainak ang mapandita balay na. Taadamot ni katugangan na. Ang mga nuko silapan nak nilakay na. Addaman kayat ko asadod-sudan no okay lang kan ka Marinora. Anya day tamaray. Kas lagi mura ngamin nilakay mo kan lakay ko. Di nakanumot ng kasarsaritan nilakay ko. Wen tama ditirik na. Di na kayat ti maikumkumpara kan lakay mo. Anya? Pudno day tamare. Inapanak tupay idi may sang aldaw. Apay kanong ikumkumpara kin nilakay mo. Ay, una yan. Day talagayam ti makagapo. Wen, iso ti ayan ti parikot. Di na laang maaklon a responsable nilakay mo ngam iso. Mabaling ka ding agsarita ta, pare Peter. Awan mo't amok abasol ko ken ka. Awan mo't kit di basol mau. Agdala kaya tungay bagakin ka. Anya dayta? Amok ang nasakit tinakamukan niya. Oray di mo ibagakit mariknakmal. Kat, Di na kumagurayan na pare. No ikumkumpara na ka ni misis mo kanya. di mo ammo ti marikrik na kita. Mawatan ka pare. Amaw ka nasakit tirik na ti maikumpara iti sa bahala ang tao. Ng basol mo nga men. Pudno di ko nada a case-to-case basis. Maikumpara ka. Nga men, sa bali mo talaramidang. Anya? Di mo amo nga iwanan ti pamilya. Nangrunan di bakit mo. Iso siguro am aramid na ti mangikumparakin ka. Tama dismaya iti iparparik namkan ko na paray. No sakti si ka. Agbalbaliw ka. Tapno naragsak ti pamilya. Bakit? Agkapi ka pa Intimplahan ka iti kapem. Ha? Awanan pagdanagam, tanakaluto akmat langin. Siya akong dinagluto. Tamok anabannog ka anang isursuri ti pitchay alakom. Ni nanangay? At ay ti salas, agbuy-buya iti TV. Ti anak ta? At ay itayan ni apong na. Muto yung takapik. Ta ijay salas latan ti pagkapyak. At damod lang tinapay mo. Kahit mo? Muto yung arudan. Agyaman aklaunay Ay na, manipod ita. Pagserbian kamutan bakit? Tulungan ka no saan nakabisi. Tapno kawanin makagapo nga umapapal ka iti karuba. Gantap no dinak ikumpara iti sa bali tao. Nasakit nga tati maikumkumpara bakit? Ay, alawaw! Tulungam ni bakit mo. Aramidam ti pagrebengam kas ama ken asawa. Iti kasta ket agtalinaed ti ragsak iti pagtaangan yo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, alawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, alawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan din kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, alawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, alawaw! Adda ka di pa iti masapol mo, Kathleen, bakit? Awanan, daan nila kay. Agrubwat akon. Awan tinalipatam. Tibalon mo ngay. Tipayong mo. Adda dito'y bag ko. Nasaya at matngarod no kasta. Si kamanan ti makaamo dito'y balay So kunom to dagiti ubing ije pagadalan. Ken no awan aramidam, aglaba ka kuma. Ay nawaw, saanin na masapol nga ibagamday ta bakit? Amukon da kita. Agyaman ako na ilakay. Yan tangay si katimang manggay. Siyak mat ati makaammo dito'y balay. Kasta ti kayat ko ken kakit. Saan ka na arte? Gaputa iso ti may parbeng bakit? Masapul nga agtinulong ta. Iti kasta,
naragsak ti pamilya ta. No kasta ti kapanunutam, saan ako ngagparikot lakay. Mala, agrubwatak nga rudan, tapno saan nakamala daw. Okay, bakit? Agan anad ka, rugyak mo tendagla ba? Naimbaga bigat mo, Dani, anak ko. Ne, da kayo magkaham nanang. Ay nawaw, kas ka lang nakigtot anak kakita kanyak. Saan nyo ba't ngamin ngayong bagbagang umay kayo dito'y balay ita nanang? Nagkapuak iti ayan ni Antem, nalagip ko ti dimagas dito'y palayaw. Agkape kayo at damot ti tinapay dita. Ay, nabsugak pa yan ako. Ni Kathleen. Ang ti trabaho na ita nanang. Isaw ti agtrabaho. Uy, naawat ngamin iti naplayan na. Iso kapilitan nga gikata. Tapno at ti mga sikaso kadagitan nakmay nanang. Naimbag man, tay manugot nga iso ti agtrabaho. Uy tatakdakil ti sweldo na no iso ti agtrabaho nanang. Sa bagay, adda ngamin nalpas na. Uy nanang. Kasta tinasayaat. Ag tinulong kayo, tapno malag-anan kayo adwa. At dalabit papanak nanang. Ay nawaw, sa di numan ngaminan ayat ipapanam si Kaador. Imbis a makipurdya ka? Mapanak iti ayan ni pare Dani nanang. Ay nawaw, saanan? Ang mga numataktak jay tao. Madama tilabana itay limabasak ijayan da. Anyati ko nam nanang. Aglablaba ni pare Dani. Wan, apay, adda ka di parikaw. House husband nga rutan ni pare Dani. Kas jay ti ulidan nga asawa, Ador. Amuna atulungan ti asawa na. Ulitan nga asawa. When no under disaya nanang. Natural. No adda trabaho ni bakit na, iso ti agtagibalay. Kas jay ti maiparbang, Ador. Iso ti padre di pamilya nanang. Apay ko mga iso ti aglaba. Adamat ni bakit na. Bakit yan da kita bakit? Siya kung ti mapan makitsanda lakay. Siyak nga rutin. Sigurado ka? Wen, unay kalakit din aya. Naibusin ti abasto tayo. Isa ang masapol ang mapanak makitsenda ita. Amom ti katangam. Katuwa na, siyak pa eh. At damot listak. Nan kita man lakay. Kita ay man ustungot lang. Nod ti kurang, ilistam latan. Mabait lang nga ron ta kita. Ustungot lang bakit? Gusto mo't lakay. Ang mabait lang ang takitaag pa'y dagiti daddo mga awan. Ta iso ti inayon ko dito ilistaan. O sige, tagdi ko sa klabit. Ilistam lang no dati kurang na. Tas siya kung timapan makitsenda. Kunak tumat si kadayta pare Dani. Sigamot ka parador. Sa dinong tinagapuam. Iti ayan ni pare Andres. Nakipalot kami. Ay si Kangay. Nay, anya da kita nakakarton na binangkat mo. Abas tumida kita pare. Ay nawaw. Di mo ibaga asikatimbaw ni bakat mo ngagpalingki pare. Kapilitan na siya tinapan pare. Awan gamin tiwayan ni misis. Taad dati trabaho na. Una yan pare. Anya tinakakatkatawa pare. House husband ka ba't kaya man pare. Adda ka ditakas pare. Apaya sika ti mga rarami ti trabaho kuman ni misis mo. Trabaho ti babae day ta pare. Trabaho ti babae kin lalaki ko na pare. At daking ka, no di mo pa ti bagbagat pare. Ay, awan katawaan da ka, dagiti kalugaran tayo no ka. Bakit? Di off mo itaya. Wan lakay, apay ka ting. Kunak lakit din o damot din rik-rik na. Awan, dagiti ubing nga eh. Mang maganda bakit? Adda klase da ita. Ano sampay lang ti mangitulod kadakwada Uwan bakit? Tapno makasigurado tamad lang. Nga iti pagadalan ti pagturuan da. Agihaman ako unay lakay. Numabisin kakit mangan kalata. At damot naluto amakan. Aggidan talatan inton madamdama. Okay. Panawan ka pa nga ro. Tas kaswag da giti ubing. Amangan lumala daw da iti klase da. Sa dino tinagap po ang pare Dani. Iti pagadalan pare Ador. Pugtok pare, si kamanan tinangitulod ka dagiti putod mo. Ay nawa. Awan mo't siguro ti da kasi jay pare.
Kit no trabaho ti babae day ta pare. Anya? Trabaho ti babae ti mga sikaso kadag iti ubing. Iso asaan kumaasi ka ti mga ramit kadag ita. Ni bakit mo kumaa? Ni bakit kumot nga min trabaho pare? Ay, awan mon pare. Pasapol at tulungak ni bakit ko tanong saan? Apaan na? Under ka mat gaya man niya. Saan mo't aga po tatultulungak ni bakit ko pare? Kat under na kon. Ay, kas lakas niya matlago na pare. Anya? Katwan no siyak ti sika. Ay, jak ipalubo sa kasta pare. Talaga ka day ngawan ti pagbaliwang si Kaador. Ay nawaw, apay kasta man na nanang. Awan ti takas ang raramido kanya. Nangagkaw ti panagsasaom kanila ni itay. Ha? DJ ka din nanang. Tasurwang paylaang iti dakas ti padam ataaw. Putno man ti bagbagak nanang. Trabaho ti babae ti kasjay nga raramidon na. Trabaho mo't lang ti lalaki dayjay. Saan aga po ta babae ti kaadwan amang itultulod iti anak da iti pagadalan. Kat panunutan maten at trabaho ti babae ti kasjay. Iso ti putno nanang. Ay nawaw ka. Iso a pinanawan na ka ti asawam. Takas na ti kapanunutam. Ay, naimbagлагid eh. Tanalpas ko mo't lang tinaglaba. Ibilag ko na gito yan. Iti kasta, mamagaan mo tayo. Sayang mo, tidarang diinit. Oh, pare nani! Yahoo! Ay, lumabasak pare! Ni mo't pare ador da jay. Nakaigamiti manok. Mapandaman siguro makipalo. May aglatan. Jakon sungbatan. Amangan no kan tiyawan nakmanin. Nang runakit nakita na ti panagsalapay ko kadagitilin na bak. Ay, lumabasak pa yung kunak, pare Andres. Ay, pare Dani, kunak ko man. Ha? Oh, mayat May isa ka gayam kadagiti taga. Anya taga, pare ador. Tagaluto, tagalaba, tagainaw, tagawalis, tagasundo, tagapalingke. Kanda dumapay. Ha? Among pare, ti lalaki, iso ti makuna ahaligi ng tahanan. Iso adi ka nga ron agpaandar iti asawam. Pare, sa anak nga under ko nakmanin. Tultulungak lang mo ti asawa. Tay sukit nga ron ti ada trabaho na. Aw, ato lang amin day ta. Ti kunam kay day, under ka pare. Hay, sige ka pare. Ang mga nubir nga sanda kanton iti Andres dito yung lugar tayo. Apay nga taakas jay ti malagsasaw ni pare ador kanya. Trabaho ti babae kung kunana mo da kanayong. Mga nun, dani lakay. Naunag sa mo ti pampanunutam lakay. Ha? Itay pa'y nga ay ayaban ka. Mangantan. Pasensyakan bakit? Anya ti pampanunutam aya. Wano, adda ka di pare ko. Awan day jay bakit? Adala na lagip ko. Sigurado ka ah. Uwan, mangantakit din. Taso ko nagpedag iti ubingin ton madamdama. Ay nawaw, uunay mong tinti ka slabiyag. Ay nawaw. Apay kastamot tan lakay. Makauma nga rod. Makaumati anya. Katkatawaan dak dagiti kalugaran tayo. Anya? Wan ata siya kano ti mga aramid iti trabahong kuma. Ay una yan lakay. Saan ka di ana pagsaritaan ta asyak tagtrabaho? Sika ti agtagibalay. Wan ngam ado nga rod ti sa uda. Di mo nga min ida ikaskaso ah. May bagam ti kasta. Ngamin, saan asigat ti katawan da? Trabaho ti babae kong kunada. Bakit nakababain? Anya nga ron ti kayat mo ang mapasamak. Pagtrabaho akong bakit? Sigurado ka? Wan, siyak tagtrabaho. Tapos di dakat katawaan kan kantyawan nga under kas kada Andres. Ay katsi ka ang arod. No iso ti kunam, di iso ti aramidom. Anya tinagapaan nyo kanila kay mo idikalman, Kathleen. Nakadamagan nyo anagapa kami, Nana Mercy. Nangagko ti sa uyo idilimabasak iti paraangan nyo, balasang kaw. Ay, nilakay ko nga rod, Nana. Apay nilakay mo. Ibain na mo tentar aramidan na. Anya? Katkatawaan ka nung amin dagiti kalugaran tayo. Taiso ti mga aramid iti trabaho ko ma.
Maawatan na kuma, ta si kamot nga ron ti ada trabaho na. Kaya nangaruden ti agaplay nana. Parikot ko ita, ta saan mo't amabalin nga agtrabaho kami adwa. Awan mga sikaso kadagiti ubeng. Ay na, kinapudno na, ni Ador ti may sa amangoy uyaw iti asawam. Tunggal makita na ngamin kat katawaan na. Ay, agparikutak ki din nana. Kunamlan asino mat ngamin dayjay nga Ador no agsasaaw. Iso a pinanawan ni bakit na takas jay ti ugali na. Ti kayat namat kat isaw ti pagsirsirbian ni bakit na. Pudno nga rod ti sayang gusang may papankin Ador nana. Ay wan balasang ko, pudno dayta. Ibagam kanila kay Mau, ano adda ti mangag na kat saan nga agpaapiktaw. Anya kumangamin ti ammo ni Ador kat sadot mat amaysa. Pangaasem, tadimon kan-kansyawan ni Danay, Ador anak ko. Nay, apay manan nanang. Wen ata saan damutin nga agkin naawatan ka ni bakit naga po iti aramidan yaw. Kat, apay asyak ti pabasulan nyo nanang. Wen takat katawaan nyo mat ngamin. Kan-kansyawan nyo mat ngamin, iso aday jay. Mabain ka numatan. Normal laang nga makarig na iti bain. Nang runa kat iso ti lalaki nanang. Tapno ibagakken ka. Kas ka ni Danay, ti makuna nga ulidan nga asawa. Ulidan no ulidan. No awan ti nasaya at nga ibagayo iti padayo a tao. Agulimag kayo. Di yu pakibiyangan ti biyagda, no awan mo't ti nasaya at amay tulong yaw. Ay saan ko abasol? Nagpaapekto ni daddy nanang. At damat tan kay kuana Masaktan ta isumat ti pudno. Andar mat ngamin nanang. Ador! Eh pudno mat saan ka day? Andar di saya, day di adani. Iso adi na bagay ti dani anagan na. Ti bagay na Andres. Ay, makaamo ka. Numauma ni Kathleen kat sikat ti apaan na. Makaamo ka mutan iti biyag mo, Ador! Agaplaya kon bakit? Ay na, saanin lang ay. Siyaklatan ti agtrabaho, ta sikat ti agtagibalay. Ay, saan? Ya kaya. Kantyawan dak mo ituloy ko pa iti aramidag. Ay nawaw, apay ngamin nga agpaapekto ka iti bagbaga ti pada matao. Nakababain nga rod bakit? Nakababain? Nakababain gaya man ti panang tulong iti asawa. Diya ka mon bakit? Basta agtrabaho akong sikante agtagibalay. Saanin ko na lang arudeng. Narigat ti trabaho iti construction. Iso nga rod nga ibirbiro ko tapno saan ka matlaang amarikatan. Ay, basta. Di naklapdan iti kahit kong aramidan, Kathleen. No kunak nga agtrabaho ak. Agsarita taman, Ador. May papanitian niya, Kathleen. Si kama gayam ti numero 1 amang kankansyaw iti asawa. Kahit anya ko maita. Pangasima, tasardengamon nilakay ko. Saan anasaya at ti kastang aramidang? Ay nawaw, iti anya aga po asardengak. Apay, masaktan aya iti bagbagak kat pudnungot nga address. Sardengamon ti asawak, no di mo kayat nga idarum ka, Ador. Ha? Idarum na kunam, Kathleen. Wan, iyuman ko kindi kapitan ti kastang aramidang iti asawa. Iti kasta, maikan ka iti pagnakmam. Isaan kasalumot nga men, kaya't kanayon abisi nila kay mo. Isupay kit din ti mga aramid iti trabahom kuma. Agtal na ka man si Kaador, di ka agpakalaing. Di saan na ka kumapinanawan ni baka mo, no talaga mo laeng analaing ka. Ha? Dayta ka panunutan ti makagapo, no apay apinanawan na ka ti asawam, saan ka de? Agtal na ka kuna man no di mo sardengan ti asawa, talaga nga agdarumak. Idarum ka, Ado! Nakaamuan nga ta ni Kathleen iti parekot mi nga gasawa. Anya nga'y, nariltok kalakit di nga rudan adi na oras, Ador! Ay, no sa anak lang nga nakapagtagpal itay, ang mga no natibag ko dahi. Nasaktan ka iti insawang na kat pudno mat. May sakayumot nanang. Dayta nga main, nalaing kantumot amang kantyaw iti padam a tao. Di mo amaw anaragragsak tibiyag da Kathleen kanidane ngam tibiyag mo. Adula amin. Basta andar daya dane. Andar. Ay nawaw, sardengam ngaminan ni Dane. Saan aday takan kantyaw ti paglaingam.
Apay di ka mabutang ama idarum ka. Tanya ko mga iti pangidaruman day di akatlin kanyang. Awan mat madi nga inaramid ko nanang. Ay nawaw, talaga mat anatangkan ti ulo man niya. Ket pudnumot, saan ka din nanang? Hay, jak amukin ka ador. Makauma ka akasarsarita. Ha, di ta ka manlangan. Ah, ay nanang! O nanang! Di nakmanawan dito oy! Adda punto ni bakit mo, danay. Kanya nga rin taramidak nanang. Kan-kantsawan dak mo ten. No kantsawan da ka, di kantsawan mo't ida. Ni pare ato. Nalaingag kantsaw da dya tao nanang. Ni Adaur, pinanawan ni bakit na. Ha? Tidamag ko kat feeling bus day dya tao. Iso pinanawan ni bakit na. Nalabos ka no ti kinasadot na. Di na amo atulungan ti asawa na. Payawat na kanu amin. Iso anauma ni bakit na kat pinanawan na. Pudno nanang. Saan mo't ngamin akasta ti istorya na kanya kide? Agda kanumot lalaki ni bakit na. Oho, inulbudan na kalaeng. Iso nga panunot ka, anak ko. No di mo kaya't apanawan na ka ni bakamaw. Di ka agpaapektaw iti ibagbaga ti padam ataaw. Tinapatag kat naragsak ti pamilyayaw. Para kan kalakay. Ay nako. Warta mo da ito, Kathleen, bakit? Wan, para kan ka. Gatangam no anya ti kayat mo agatangam. Awan, bakit? At damot amin na nakasapulan tayo dito balay. No awan pa'y ti pangusaram, di idulin mo pa'y lang. Sigurado ka di bakit? Wan, deserve mo day ka. Ngamin, nasingput kan nagagat ka nga asawa. Ay na, agyaman na klaunay, bakit? O sige, agrubatak nga ruden tada trabaho kita. Sikat ti makaam mo amang sukon kadagiti putot mo, ha? Uwan, bakit? Amok, no sa di naman ang tipapan ang pare dani. Mapan ko sukunan dagiti putot ko, pare. Adda ka di parikot? Ni bakat mo ngay pare ha? Agda trabaho ni bakit ko, pare. Iso asya akong ti mga rami diti trabaho na kuma. Andres ka talaga amatan niya. Sige, kantsawan na kaging kay kayat mo, pare. Awanan ti bibiyang ko tita. Tinapatag, kat naragsak ti pamilya. Ha? Ibagamlatan di kayat mo ngay baga, pare Ador. Basta siya, sa anak akas iti daduma dita, a pinanawan dagiti asawa da, gapu iti kinasadot da. Ay, naman. Sige lang, pare Ador. Kantsawan na, aging kay kayat mo kunak manen. O kailangan kanyak. Tinapatag, kat agtintinulong kami kini bakit ko. Kang runani da amin, pare Ador, saan kami nga agap-apa? Ay, nawaw! Di mo ibain no may saka a house husband. Tinapatag kat matultulungam ni misis mo. Laglagi pam, nga awan ti trabaho ang nakababain no para met iti pagimbagan ti pamilyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mangta dry aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Makiriyon yun tamam no Martes lakay. Mabalin la tama it bakit? Makilugan tayo kadaman ng Andrea. Ay nawaw, sana Na, apay asaanan, di mo kaya ti makalibri aya. pag-commute tayo langan. Nakababain mat kadakwada. Kanayon langan na makilugan tayo.
No ag-commute ta, isupay manen agastos. Kan maysa, narigat ti ag-commute. Amukan bakit? Ang mga no agpauray ka man. Nakababayin mo iti kasinsin mo ah. No anya ti imbagak, iso ti masurot. Kasaritak to ni Manang Andrea, tay bagak kenkwa na makilugan tayo. Ipilit mo man gamitin ti kayat mo. Awan mo denggamasao. Good morning, Manang Andrea. Nagtugaw ka kasinsin. Anya ti masapol mo? Maki-reunion kayo mat, saan ka day? Wan, mapan kami kada nanang. Apay ka di? Makilugan kami kuma, no okay laang kada kayo ah. Ha? Tapno saan kami amabanno, kan marigatan nga ag-commute. O sige, alas 6 iti agsapa nga agrubat tayo. Ay nawaw, nasa palaunay Manang. Naladaw kit di pa ita alas 6 ha. Nang runa numatraffic tayo. Awa mo siguro traffic ita? At daman kan awan, alas 6 latta ti rubat tayo. Alas 6 kat adda kayon dito'y balay, tapno saan tayo amaladaw. Okay, basta urayan da kami Manang. Alas 6 ngam awan da pay bakit. Ay, una yan ni kasinsin Lili. Alas 6 magtimbagakan kwa na. Awagan man kit de. Itay pa'y ngaw-awaga, ngam di na matsumbatan. Ay nawaw. Kasano nga rudan na ita. Ang dandana ng kantatang ngam awan pa na ita kasinsin mo. Ay, day tangarod lakay. Makaungitan ni Nanang. Anya nga tanumapan tayo laangan ni Jebalayda. Uwinin na. Saan da mo tasumbatan ti hawag mo? Ay, makapasar mo day ta kasinsin Lili. Kanayon laangan nga agpapauray. Kasano kag isumot ngamin tinakairuaman na. Maminsan pa'y nga aramidan na ti kastoy. Talaga ang makangag kanya. Muntuyin ti tulbag tilugan tama pantayo itayan ka. Saan ka di pa analpas? Bakit? Saan pa'y lakay, mabiit laangan. Ay nawaw, 6:13. Kunak man no alas 6 timbagan ni Manang Andrea kan ka. Kung makauray da para 30 minutes lang. Nakababain, bakit? Amang ano, datayo langan ti maururay ijay. No di da makauray, di umay da ditoy. Na, si ka lang arudan ti makilugan, si ka pa lang ti demanding. Agraraman kamot, bakit? Agtal na ka man ngamin. Di naktaktakan, ta saan pa'y analpas ti make up ko. Ag-lipstick kalat tangaminan ah. Masapol ang napintasak ijay. Ang mumat ariyon yun ti papanan tayo. Dahil tatidyak kayat ken ka. Nakabunbuntog ka nga gunggunay. Hindi mo panunutan na itidat tao nga gururay ken ka. Ay, naimbaglangan tayo may kayo dito'y balay, Manang Andrea. Kasanumat ngamin kat nakabaybayag kayo. Pasensya ka na, nag-make upak pa'y ngamin. Awanan na, naladaw tayo. Mabalin pa'y mo't Manang. Si kakit di mo. Alas 9 nga agrugi ti program. Ay kat agrubat tayon ah. Imbagak mo't ngamin nga alas 6 ti rubat tayo. Ngam naladaw kayo malak na. Di ta nagpinabasol Manang. Isupay kit di ataktak mo kwa. Ala mabantayo kay din Manang Andrea. Anya nga oras anang rugi ti program, Auntie Luisa? Ay, itay pa'y laang alas 9 ti agsapa. Nang rugi kamay. Apay naladaw kayo nga main. Ta inururay mi da kasinsin Lili. Ay nawaw, saan da nga mo nga alas 9 ti program ay at damat ti chat iti group chat. Imposible mat ano di na nabasa day chay. Imbagak pa'y kankwa na nga alas 6 ti rubat mi. Ngam awan lantamad, naladaw dalatta. Day tangag pa'y so ti karigatan at trabaho. Ti aguray. Ay nako nampay anti. Uray lang makaungat ni Nanang kankwana. Ay uray asino ba da? Makaungat na talaga. Nang runa noon time da. Ay, nakasapsapa da kantatang ante. Ay, isubo lagayam ah. Agawid kami, Nanti Luisa. Sige, agan-anad kayo kaanakan. Wan antay, inton madamdama pa'y kuma, tamaki istorya kami pa'y. Ngam agaganat mo ngamin dama ng Andrea. Kasta aya. Wan, di da makaururay. Ti ko na itay kat adda ka nung amin trabaho da nga agasawa no bigat. Day tangarod antay, nag-file da kumapay itilib. Saan ka no amabalain?
Ano kaya't yaw? Mabalin mo't ang maturog kayo dito'y balay ti kasinsin tayo. Ag-commute kay laangan inton bigat. Ay, kwa? Saanan, ante? Ay nawaw, kunak man no kaya't mo pa'y ti makiis-istorya. Narigat mo lang ngamin ti ag-commute. Iso ang makigidan kami latta kadakwada. Anya ti may imbaga nila lang itay awanak. May kanumat dito'y balay. Imawag ni Auntie Luisa kenkwana lakay. Ay nawaw, apay ka no? Anya tinapasamak. At day di ospital ti anak na akasinsin ko. Na aksidente kano iti motor. Anya, Naimbag ko nam ata na ilasat na. Madama agpapaimbag iti ospital ita. bisitaan tayo ah. Kaano anawaya kaya? Nubigat ti timalam. Kalpasan ti trabaho ta. Mabalin na sarungkaran tayo ti kasinsin mo. O sige, saludsudak nga rod kan auntie no anya nga oras ti visiting hours. Tapno ammo tayo. Ket, bisitahan ti kasinsin mo ang ospital? Kumaa, ngamawan mo ti pagluganan. Ay nawaw, mabalin mo't nga commute ka. Ni Manang Andrea nga ta. Di may baga, makilugan ka kanakwada. Makilugan nak ano mapanda. Anya, Mapanak man nga agpayso iti ayanda. naapay nga minadi mo kayat ti ag-commute ah. Narigat nga roti ag-commute. Kan maysa, jak ammo no sa dino ti naka-ospitalan ti kasinsin ko. Mayat no ada ti kadwak, ta jak ammo ti papanak ijay. Nalakalaang matyag damag, bakit? Nadamag mo tinapasamak iti kasinsin tayo, Manang Andrea? Juan, apay ka din. Kaano asarong karanyaw? Inton malam, apay. Sumurutak ko mamot. Mabalin mo't ngam alas 4 nga agrubat tayo ah. Wala, saan ko mula ang nga amo ti papanak ijay? Iso ang makigiddanak latan kada kayo. Awan mo't kadakas na. Basta surutam ti oras nga imbaga. Nang runa kat adapay trabaho mi inton bigan. Wen manang, Jak kayat ti agpapauray ah. Ngamin, nagrigat ti aguray. Makitam day ka. Naladaw man ang ti kasinsin mo. Ugali ng samat ng ti kasta. Ay, wan nga rod lakay. No apay nga may ngay manugot ka ang makilugan na jay. Kat amo mo ti aramid na. Imbagak mo't kenkwana ang masurot ti oras nga imbaga. Saan ko mga agpauray? Isula ka na yung ti maururay. Maruwam mo tayo. Paimportante launay mo. Ay, mapanawan ano kastalaan ti aramid na. Anya timbaga na ya. Urayan ta kano pa'y biit tagpalasan. Ang robot takit din. Ag-commute lagan. Wanan ah. Anya ngay nga rod kat naladaw mo't manun. Tapno da pagnakman na. Saan mo ta mabalain akanayon latan nga iso tiro urayan tayo. Makauma mo ta. Nay, kunak man noon napan kayo di ospital. awan ti pakiluganak. Daman ang Andrea nga. Pinanawandak mo nga rod. Awan ti tao iji balay da itay napanak. Day takit din. Ang mga naladaw ka iso akasta. Mano a minuto laeng mo't. Nairuam ka nga minan iti kasta. Intun sumarunaw sapsapam ti agsagana. Ag-commute kalatan ah. Saan ako namapan? Saan ko mula nga amo ti papanak ijay? Mabalin mo ti agsaludsod. Saan ka mo't nga umal? Saanan? Basol day jay nga Andrea? Ay nawaw, sa bali man nga minon at tao ti pabasulam. Anya timbaga ni Uncle Jonas. Ay nawaw, mangmangagnak ka di, Lili. Nagadulakit di nga ibagbagang. Apay nga min adi ka sumungbat. Itay pa'y akasarsarita ka. Awan oras ko ang makisarita kang ka. Ay nawaw, anya launay ayat ipagsaksitan tinaka mo kanya. Agin di mo kapay laeng. Nalipatam ka di tinaramid yung kanyak. Nailawlaw anak laeng anapan iji balayaw. Ah, dayjay ka di. Nagrubwat kamin tanakabaybayag kamot ngamin. Basol mo, no apay asaan ko ang nabisita ti kasinsinta. Basol mo nakabaybayag ka. Alas 4 timbagakan ka, saan ka di? Ada nga rod emergency. Ay nalili, agtal na ka man.
Inton sumaruno ngamin, agtungpal ka. No alas 4 tinaibagakan ka, sapsapaam ti agsagana. Di ka agpa-importante. Tunggal adda pa panantayo, kat kanayon asika ti maururay. Pinagsasawam ka numat ni Manang Andrea. Asino mo tinakadamagam? Ti karo pa tayo anak kang ngagiti panagsari tayo Maritis mo dagita at tao. Apay nga may nakasta ka. Awan ti basol ko. Irespeto mo nga min ti oras ti pada matao. Di mo idataktakan. Mano a minuto laang mo dayjay. Di kagsawi ti kasta Tano si ka ti pagurayan da. Sigurado makaungat ka. Ali kanunungan pa'y dayjay nga Andrea. Ay, ibagpagaklang mat ti pudno. Saan nga min aday ta pa importante ti paglaingam. Wen ante, ipawit ko no bigat. Ay, wen gayam. Anya tinagapa anyo kinilili akasinsin mo aya. Ni, anya ti kayat yung asawan ante. Sika ti pabasulan na. No apay asaan anak ka umay idi na ospital ti kasinsin yaw. Ay nawaw, nagistorya ka da kayo ante. Wen, iso tindanon na iti kinumusta kita. Ay naapo day ta kasinsin. Basol na matlaang dayjay ante. Anya, amuyo mat dayjay akasinsin ko. Kanayon laangan ngagpapauray. Ay basol na matgayam kat. Kaslati ko na nangamain kat diyo kayat amakilugan. Ay nasaan apod no day ante. Nagwanak mat idi ko na amakilugan. Pinanawan milaang tanala daw iti oras nga imbagami kankwana. No kasta nga raon. Pudno mo lang ti hatap kao. Isaw tayan ti parikaw. Wananti. Ay, sakman nga minan ti pabasulan na. Ay, nawaw. Ay, makauma ti ugali day ti alili. Ay nawaw. Apay nilili bakay. Anya ti basol nakin ka. Agasam, tanagistorya gayam ka ni Auntie Luisa. Siya kano ti pabasulan na no apay asaan anapan iti ospital. Anya. Naimbag ko no kumpleto ti istoryana. Saan mat nga ron? Kasaritam ti kasinsin mo Wan, talaga kasaritak dayjay. Ipagarup na siguro adyak maamuan ti kasjay nga istoryaan na. Apay asyak ti pabasulam iti kasjay na pasamak Lili. Una ata basol yung ngamin. Amok di yula ang kayat makiluga na. Tati kayat tiyo kat da kayo ti bida. Anya, Madlaw mo ngamin. di ka agsaw akas na, ngamin si katinala daw. Mano a minuto laang mo. Ay nawaw, di kan agkalintagan. Paimportante ka mga min. Kanayon mula apagurayan da tao. Ay, di ka makawawat. Oray si kamat, managing bubukod ka pa'y. Di mo amo nga irespeto ti oras ti padam a tao. Inton sumaruno, gumatang ka itilugan mo, tapno ti kayat mo ti masurot. Anya? Naimbag man, ta nakapasyar ka, Lilay. Wan ante, nag-commute kami. Gusto tapno awan ti may baga ni Andrea kasinsin mo. Wan ante, nakaimimot mo ngamin dayjay. Para makilugan laang. Basol mo kanumo nga main. Apay abasol ko. Wan di mo amo nga irespeto ti oras ti padam a tao. Anya? No kanayon nga agpauray ka, ay awan talaga ang maumadakan ka. Nagistorya dayjay nga Andrea kada kayo? Siya tinagsaludsod kan kwa na. Kat apay nga iso ti kanunungan nyo ay. Gapaw, ta isuda ti baknang? Siya nakasta kaanakan. Ti kanyak laeng kat baliwam kumatikasta nga aramin mo. Di mo pagurayan ti padam a tao. Ay nawaw. Kas na ko nakitayan. Irespitom ti oras ti padam a tao. Tano kas jay mo ti aramidan dakan ka. Sigurado nga damot may bagam. Agrubwata kon lakay. Kunak man no alas 10 meeting yaw. Masapaak tapno awan ti agriri. Ha? Pudno ti naibaga ni Auntie Luisa. Masapul nga irespeto tayo ti oras ti pada tayo a tao. Naimbag ata naka-Ameris kan. Wan lakay. Agbalbaliw akon. Diyak kayat aguraan dak dagiti kabagyak. Kan uray pa'y ti padak a tao.
Ay nawaw! Di ka agpa-importante. Irespetom ti oras nga imbagadakan ka. Ta saan mat amabalin nga isuda ti kanayon nga agadjas para laangken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.